Ngalisiko lya lero wikira June mwaka uja na baba nyoto akora magacha Industrial Park yikwagacho Sirunga ni chikoera na kuigora bwe kumutinyo gatano nali mu mwaka ugocha umusika mu minyaribo otebire ngo jigo ikaiga ngo nago kenyera ng'ombe ndagera nanyora umwana undo kuminyoka kurupara ogonte binge nyomba yaire omwana we myaka 2 n'enusu kuyago ikogo kwa Kitutu Masaba county ya Nyamira. We are here to call on everybody that femicide is a national crisis and it needs to be declared as a national crisis. Abaralia konyora megelio igoro yokoralia yaringeto bwitwa basubati asechinga. Universities to exercise patience and understanding with students. University chito kwikirabona iganchiribo be yaringete eni wotebiro muraibwense ya Kenya Musika Dr. William Samoei Ruto. Eduka ekone chuniform chichingencho au buna echichi skuro echenya gitale echubole ndigo se security echichi gosori echichi kwaya chile chichi kamban go se corporate uniforms tibweba imeya Tetracom Uniform Center boygo ngokorabale embroidery aseboygo bagokora printing na branding yechi t-shirt ninki oganyete minyoka bwango gwikumbulire uniform aserigolire inse asamange batalere asamaga gacho aimbirio ensemo ya nyaro maiga ya kisimata guse ubakire esimi ase enamba 0726453418 guse 0737081605 Tetracom Uniform Center eduka ase uniform chingia. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Mwanchumire toko sabu kwa vera sogo tumana kweli ogi ne chipicha kolinda se kiongali skurale no tukubwatarana no yominto Emily Ngoina uyo kweneke ngo nyorora se mono bwe manyiro nchenkoro kwa Brian Sagini sena na eyama se yemo togo chaka no robotro go ichania kuruas chinsa mo cherisa iyo kutoka se award ya gesima Kitutu Masaba se county ya Nyamira ase emambi ya lero mwana bwe myaka 2 n'enusu ayira nyomba go iko gosiro gumabwae na igane kibona kiroli abubate banga mamumu abo nigaso kuchkulia mabera barosiri chae ko uchkoirana onyora yonsi abeire chinga kwigo muri kitopoli kapokare kirana gutwaliganira roboti rokobwatia abamenyi bekenyerekiga kiarisa ekvigo tokeme yes blockation ya nyatieno imeye wadi ya gisima ebunga ya Kitutu bwa Masabe county Nyamira nigo babo kanu moichano motindi aigamagega yenyomba ya Evans Mweresa mona Evelyn Mweresa kubwatu muliro eyo yaya gwika kohera asomwana obumwancho asereta William Mweresa anyara kobaga kugera nyomba wikogo kwa ngo jigo ikaiga ngo nago kenyera ng'ombe ndagera nanyora umwana undo kuminyoka kurupara ogonte binge nyomba yaire nasituke nyomba yaingakie nyomba yarenge koi najikoligereri ganko imukyo mutu nanyore riokiria asokeire igoro
na minyoka ngo chikoligereri igatwachigonjoka na igatorre stogosoera torre gosento konye kende twabora ntung'o mong'ino egose no mwana onde nare bamenyete komaigo mwabo na kaganga no bari nyomba yaye bataigweti twachigotura twanyoranga monto tayo goitaba bono nari twarangerio musibati onde oraige chirani okorokwebali okoroku Naomi twamotei tokonye osogokura na inje nabeke riogisaiti nga baminto tokonye nyomba yaire kulingana na abanyakenyoro nigo ngina Sereta Evelyn Mweresa agenda kurigia amabere bachakora isiria HI kurende nigo enyombeyo yabo atumuriro atarengange gentukirira makwire yaiga nibo yabo gosira ningana anyarako bagakwenekya omochief we location ye sanya Sereta Nyandika Peslin oyu oganiri eamatiga gusirwa omwana waye karumulero bwate nyomba saa moja okoruku William Mweresa igayere nyombo bwate myaka 3 ikarayire ndi twachira abuna abanyakenyoro n'abagambi n'abasigali bajira besani igo mukaso ino rotonyora bono twichanete togosaba well wishes abagambi baito bandi batubwatisia kyagere nyombe yayara no mwana nasirete na manyana akare asakare attachment yare batubwatisi egere tokora magendra yaba atarimaya tumubwatisi egere bageni at the same time ngina twamoire gagire katwamoire nyakitari San sub county agenda nyora matibabu igintu gyanyarire ko bagegusingirwa amo n'abamenyukuru asorogongoriga abo baganira barayibo omoyo bugwancha kweneke gusira eamatiga inyorekane nga ise omwana yiga Sereta Evans Mweresa nigo ale amasomo yo kwigira yegeti yani internship asinza mu kiria cya Kitale na nigo eamatiga ebwato butaka obutindi kaki abantu baitu gusaba waitu mweso anani abangina mweso anani mukanya asiringeje iga cyanga mubwate endagera mukanya kuranje family yeje iga nimete well wisa simora mubwato moyo muya ekeno musubati oyo nechinga kichabe chinkongwe enyombe yaira tarushe tikende nyomba pi nonye toliga iga nigo tokona kolera wale na ku request aso wanja kwaino our leaders governor yaito mo senator mo women rep na mo jumbe nimete ngamubate kero kende KDK emergency inako ba request mwanje motokonye mumubekire nyomba ekore mirwe buna yachakire asite tokobeka nyono no mubere mwara kubwaterana tubwaterana twins tokonye mu muroyo ekoro mu muroyo kera chete skuru endakanore we nyoreke kima to struggle komokonya egera kuri skuru yaye no akabeire KMTC Migori abana bamwe abasengiga barabanange batano mucyoyo tobwajikende mamu mwabagasirete kare tatu mwabagasirete kare gaki abantu baito muramboro kobako ekenyoro geito gya kabosi ekenyoro geito kya liamoni ekenyoro geito kya lioga ekenyoro geito kya sani bali no moyo bwogwanja ngarere gachinkoro cheino chibe chinyororo chitware chingo chicheri no moikonya sai egeturamboro kobaka sipwetu kunya kwa tokunyara torwa somo lega tubwate eginko reporteria egatasene kya obwanchete kya Gatembe kuruiga sekenyore kiga kierisa ime yanyatino sublocation ime yelocation igaje sani ewadi ya geseme bunga ya bagututu wa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Yamono kegima mulikito Polycarp Okara sorobochirwa senchera yobo ikran kolindo boy goto tigarta sorobochiro bwe kaino ruo igoko komanya omogaka yo maseri eta Jeremia Ogari Omonche kurwase kenyoro kya matutu egoto kase sublocation ya Mesoche constituency ya machoge ya Barabase county ya Kisii boigo emambia lero nigo ato kagasiritu ngwabwa embarwari ne paraga bwate chingo machintindi chemioro asibigo tibiae na koene kege kole kyono mokonyo mogambi wense meyo Sereta Douglas Omuga oyone kebunani go musacho yakageire gotigerwa chingo mechi ukorwa sarenge asebo igane kyango butukibwa chaki weli komanya oyokolete getambo kirekere kumukiri getambo kirege tindi korengana nelichiko miogara igaga kolega si uremi na babo getemambi ankanyweja akagendo cia jinje eliogo akaira no goja jinsa 10 akaragira ubukuma ubwa mugaso togwika ubwa marago bachinsa 2 akaragira agasokera ubwo pakabona ja ekera aragirire ndi magoroba igagosoka saa 2 ogenda
ngitini kumanya sakurara wona nyoriro mwana wontebia kana kamuraga chaiga kagotenga kura muntu narukwirite ruguruga wono rinde kerongo kujikurigire mna chiete jinsi echi saa 2 nkubura ndakenere wono tugoje twanyanere mumuramo ne buma kamare urweli mosonde ntorara no mukaka sababu njembo nene no maka mboyali bono mambi ngonyore report mongina wontebi ngatatu mino kurwaso gete magoroba taraira na bakabona iga tutarakora gukwano mwana ndo kweta kumenyoka njiro goteba monto yo kwete para abo Jeremy Ogaro ripoti yakire bono bwakiringa igaitire akiri kibeti tukuri umungina wayo tutebinga igasogeta guchikorera ng'ombe taji kosoka paka bono mambi twanyori ripoti iga kumetimbwa tumuichano twachire kubori umungina waye bono agototebia na aragirite maragoba gasoka kuchikorora ng'ombe kurweri chisechio tarairana na into tukubori rende nga ngwambu bwateti gusirende orore nga yajit ngaya ata mu bwateti bono tukumetinga chisaire ngarueto tarigoteba bono twakumire nga rende nga kiturakore muna chindu kuchiaye ga Jeremia Ogaro rita lindo manyikane tobye buno monje atoka para bono mambi ntoma etinga ngaki ogugwa ekorege na kwete lakini nabokoranga nabwatara mibigotiga koranga nabage tuse nebeti na ene chianga chia ene chiabe getene bikoro tontora amanya bono nga ibire bikora bune biga nkora ababire tari mono ase miaka nkora ere twanyorekemo ikiagera uburendi ndotemeta kubeka mono nekemo gotugitwanyora asama tukamatambe Roboti rowechiana akigima koras chinseme chao machoge ya Burabwase County ya Kisii. Kolende chinga kichechio ikiombe kemo kia enda Femicide Kenya liskura lero niko kia bwatoka amegeli gochia sabali kia mangana na bagabara likura somo chobo songa na bagara ngorwa gusi munenchere moyo kubwaterana asukoralia chinchere chogo kora chisegi chege ngana bago gochererwa kumwana umonyaroka na bago gati ya bali kia mangana bakirana kurwa sigeta sen kia Getembe TV niko bali kuragwe masemo na Erika Buga abegono yo minto Daniela Ontiri asumukia bukurwania chisegi chigenka asorogongo rogusi na gusiria hugoitwa kwa basubati na baiseke kubwatekana ni chisegi chigenka ikikirira bange gusiria magimabo ebiyumbe au ni gobigo byegendere wesokia asoko ene kebona babwateranire asugusiria segiga na babongwega ne kyombe kya End Femicide Kenya ekyo litkolero kyaligania gikaro gyokwena na migelio asabali kya mangana kurwa sorogongo rogusi igoro yenchera barari asogosiria chisegi chiga chigenka mwiga oikerenwa na bali kya mangana kurwa sivitaseni au kurwa sorogongo rogusi asegetaseni kya Getembe getatu magiga asekia bwatoka Erika Buga no moralia Brian Sagini asokonyora amegilia iga. So we are here to call on everybody that femicide is a national crisis and it needs to be declared as a national crisis because most of the women are dying every day and we need to find justice, and also we condemn the killing of women. We want to say with all forms without fear that killing of women is illegal in the constitution because it basically means we are denying somebody a right to live. Asumwega yokoreka asumubuganiyemo ime yomochobo songo abatenelia bagani obarwa hesababu ya benene aso kubwaterania abali kyamangana na kuliyenjera barabwaterane aso gwikirani kirenge kiga. We have many issues like recently Seth Njeri's body was brutally murdered in Thika, and we've seen extreme forms like even boiling a human being's body and boiling, and then you put it in a basket, in a polythene bag, so that you go and throw away. So the femicide are happening in Kenya and we cannot be silent because these things are really happening. Asense mwende abaralia nigo bago keregetambo kerekiga na kuruira gocha kubwaterana na bobwatani au erigo kyanya na gosiria pi ogoitukwiga kwa bangina na basubati boigo abana bake abanyaruka. I'll only say human rights belongs to everyone and we all have the right to live. We are very urged nga tutume platform chetu ya
tokebya abantu baito bamenye no morembe ende problem ya femicide osogo ito kwa basubati kunyara ko bakwera society ito ya Kenya asegusi n'abakwani bande batebire ne problem ya beire concern ya ngere kokiro at a fast rate to rigere nga basubati mbale bare itiro in the recent past como koranga ne problem which is growing. So the other part of the solution as a shida yangere ko image a society ito aiga nigago cha chinga kibyombe au boigo bigendere to suguma ikirenga kya matuko 15 nelimo yokurwania amangana yichisegi chigenka obosarwa ko mwana mweseke noboniria wechingincho au ngolbotere gasani kya gatembe kurega se county ya Kisii leterane nguruku Daniel Untiri Yakegima Morikito Daniel Ontiri asorobotirwa senchera yobekirano boigo yanti yana sireta Faith obike ngobega likiro jumbata ababonere buya umwana munyaraka korendo nabo igaba subati bonsi korendwa anarmono chinga kechiga bago cheme bakoligereria amangana rengete ogocherero nabo goitwa kwa abana banyiroka nabo ko kisegi chiegenga korendo gutikana nengo gutambuke gwekase county ya Nyamira asumugavana gwe county y'umweshimiwa Amos Kimomi Nyaribo ayene kirengo ikaraboniga chinga kichugo chwiko motinyo gatano alimo mwaka 2025 anige industrial park ayanseme yue kwa gachwa chinsemo cha Sironga nigera chikuigoro benne nabo gobne nchiremo yokurwa mabaga go cyasi bali bonsi bagachiko korega asas chinseme cyo kweli kena konyora mabaga yokoroisia nabo gokoliga mugati obokera litsko chinga kiwigo muri cyo ito polkapo kara ikirana na gutwaliga ndele roboti rokobwati wikira June mwaka wote na wabanya watu wakora magacha pero tuanse support ye UNIDO is a United Nations wing within development ya industry watakonya wakora feasibility study yani oringo liwe ndotoko rema watakonya koroji master plan industrial park yere hemmed to attract investments bantu baje chikambone hawa toro ichigasi abana baito tokonyo moremi konye ebintu bya yazirigo lirichieto yona kiegente kiekanana na no toroji bigo bacha akorishamani tonyare kwengeje karoto akore kwa gacha inki gochia burende twebanga teba na to kora kwa gacha nyantwe bangiti. And UNIDO has 3 focal areas which I think match perfectly with the plans here in Kenya. The first one is to support a modern agri-business with new cases, with processing to reduce food losses, to get agri-business really a good running business. The second is fostering renewable energies, and I was very glad to hear that on the sidelines of the agro-industry park there's also planned to have renewable energy power generation, which we are now looking into how we can support it. So we will continue after this interesting talk to see the agro-industry park as it is. And the last one, I think, is the most important, is how to create fair supply chains, fair global supply chains, so that the products that are produced here in the county can perhaps be integrated in global supply chains that lead to Germany, to German supermarkets or to German other companies, and try to establish here good trade relationships and perhaps getting investors to invest here because they think this is interesting products. And I learned a lot. You have a good tea, good bananas, good avocado oil is very much demanded in Germany. So perhaps these are the ideas now we want to see. What could be the best match for us to get businesses together? yakegima boigondo chukwarganira roboti rolengete wikaraboni gama gacha yunge yikire ya mase yamana boigoneri abegitwase county ya Kisii boigondo chukumanya wikaraboni ga omaga chonsi inaboigemero beliunga yikire kolende gotambuke goika ase ward ya Waschache gotoka se constituency ya Bobasi ase siasa chabwa tanse asumo yegabwa matanga asabarai abekirana bakoragwa n'umwana siasa Sereta Agustin Mosenyandoro nigabesokia na kubolia bariboro gongo go chama se faida yo mugusi mnenchere muyo kubanekeria amagenderero parado tetarianda omusani onana ro chokwana otabanga ngagose
Ng'ambo nabo serikali gasena korega singa tuganya tukira buna chukura chiagetu. Ntokira tumaita chiwe paranjirur. Amagoso naro kubolia magendo. Inje bunande gatinganje tsegi tindikora amamonto lakini beseria rure ya magendo tikekora magendo. Lakini korende na chile gotara wasi yonsi na temere konyirigereri wasi atutukanire. Onde bwenzi wekero kwesimigo beire. Amatebi kipara cheito chiasarikire. Epare ruete motondo yasoka itumbe estarigete. Edaraja ya nyamache yasarikire. Ngaibono biri ago chiotokere. Arwale tena igoro magoteba. Motebiga. Ubasi ntotagete abaraya bake. Ubasi ana ngaliba. Ubasi amanya na magayo busigani. Amagayo bari mu manyora. Amagayo nyagitanya yena mu manyora. Ayo biya kwira mabagaye. Nanda abantu bamitoje mbate wise. Ekara tawacharo murai. Tacharo murai waikabantanye. Omurai yoboche sabantu. Ibona teba murabana nje tita meeting choteli. Tigangite bakabo no olia. Nsoro romanya konkia bwata tariboyo. Byakegi match ni chingwana chabare kurwa sorogongo rwabo baspe gongo koirania gwikaso mochonero bya samaga cyumuraibwense egaiga sense ya Kenya Daktari William Samoei Ruto aseri tukura rero abekaese yo mswada bweni bugo cyase ci county asabono ci county kirachi konyora gwikeberengo be bilioni 355 na ibere chinuguta inye ase omwaka ogochi gochaka nabo igo mswada yo igolengeto mswada bweni bugo cyase ci county omwaka 2024. I have the honor to present for assent, in accordance with Article 115(4) of the Constitution, the County Allocation of Revenue Bill 2024 for assent. Your Excellency, this bill is a culmination of the legislative interventions that followed the non-passage of the Finance Bill 2024. This bill was sponsored by Senator from Mandera, Captain Ali Roba, who is also the chairman of the Senate Committee on Finance and Budget. The bill was originally passed by both houses and referred for Your Excellency's assent on 28th of June 2024, whereupon Your Excellency referred it back to Parliament for reconsideration. Due to the revenue shortfall occasioned by the non-passage of the Finance Bill 2024, the monies will be transferred to the county revenue funds and passed on to the counties through a disbursement schedule. Your Excellency, the disbursement schedule has already been passed by the Senate. This state ceremony is convened pursuant to Article 115 of the Constitution to facilitate the presidential assent to the County Allocation of Revenue Bill 2024, Senate Bill number 25. Byakegema yunili skurale raso maraibwense ya Kenya vikese yo mswada urengete inibo chasi county mwaka 2024 nabo igasenchira benekegema nigo county ra chikobonyora wekeberengo be bilioni na chimisa tomerongetane 39 na ibere chinuguta inyego 387.4 biliona samangara rengete equitable Shia kuri n'umwanchundu kirabno ngwa kerekyunga omosumali ngwera natoleje boigase kaketali gatambe tosanga mangana rengete siasa cyorogongo no mwana siasa Jimmy Momanyi tukwana mangana yokarelia se county ya Kisii county ya Nyamira nuko tukwana mangana rengete abara iborogongo wiki yiga bemeranete no mo konyu maraibwense ya Kenya Professor Abraham Makithure Kindiki kurasa muri manyerelio niko twabwatana naye mase mona Emily Kingoina Nchenkoro kwa brand sagini senator agenda tambe. Getemba Television ekionga Kiamamogusi. Etuka yo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu chubu songo iye konya ebintu au aseli kulidigo kona ngomubuko nkonya bale ebintu